Kapangni khachuk rangchakni takutai bukuksong. Obo mungia kami hasteni sini mung manjak thai. Orobo belai tiprasarok tonghalok kahamkai tongmani. Sak bai sak bisibrum talbrum oro kothalai mungni halok. Piaba जों साइमानो हास्थायगोनांगै सालथामनि सिगां बन दागुजाक हास्ते सानमुं बरंनि दङ तिब्रासा एक त्रिपाठी चुक्ति इमप्लिमेन्ट बा खालायनाय गोबांमा दाल बिदाल सानमुं अबाहायखाय तिब्रासा सिभिल ससाइटि बाय लवा जिमानि बिसिन्दै तुइदुलुइ सालसानि बागै बन आप्रुभ पेकेटिं हास्तेनि गोरों गोरों थायो अमाहायनो अ मुंगिया गामि आमसयबो तिब्रासारक yok sama lama naitung nairok borobo haino packaging khlaiga piaba o jorabo hasteni montri okra lukuni khachuksa professor dr manik sahani packaging khlaimani taini salo o mungia kami hatibo bini kaisa joining program toma bagui BJP bodolni bekhagui borokni karyakarta yakheba samung khlainai BJP ni adongrok borokni party office habanogo o jorabo kaisa kok chap panda khlai tonglai thani ayang bayang kok sahor layui kok pher layui kok sahor bani kisisa khunju koi lemba bai kisisa balance khabo kubui piaba जों joto kaisa kaisa mangpli DSP SP khorok tham DCM Teliamora mungia kami osi borongmanang sanes debromani thik bwskangono o party mung party bui taibaisa haino hai hamlai thangmani piaba kapani thakbo selakman thagya chini okrarone khukti kok obo haikhaino o party mungno rwksabui civil society ni je adongrok mamla phinjakmani o jorao prai 10 jona aroni bisingo khorok nei eresungmani yagulo miya obo hai thik jorao no borongni khwai dorbar nogo jabin bel khayei tini borokni tongkhainogo phiaba tai baki je mamla phinjak tongnai borokni je tabuk wana laimung kerong bai bofuru tlangjango tisajangno abo bele wana masikja tabuk sak jorote police pressure bo khaye ko phiaba mamla phinjak waisa mamla phinjakai system bisingma thango system thanangkhaino rang nango chini borokni o tonghalok kesebo rang puisa krini jorabo bahike o malmani yakni yogui phainai obono kirilaino tini thik phung ai mani yagulo BJP ni adong jukbai social civil society ni o adong jungsong orobo mitmat ni kok sana chaitoklaimani chini thani joto mangpli tongo tabuk borok orobo joto borok kwbangma chung borok bai kok kichisa salainai tamoni bagui borok tabuk kuthum tamung uddesho belai chung saimani nango bahike male orok keboni bosongkrui mukchak bosong orobo buini bo sakri haine bagui chung kwthaui tongno khabani khajuksong chung oro tuidulnai yakhaiba nini social work chini borok manang osuk de borok tongo bobai kok salayano oroni je bobagra bai bo chongjak oro bo tipra mothani crack warriors chung bobai kok salainai kisisa yango phaini mage kone turu khai norokni je packaging khlaimani sal thamni sigang orobo civil society no logiri thani je mamla unglaimani mamla phinjak laimani abo tabo bo status o tong bo hai hambai belaino sini thangnai 23 tarikh o sini civil society ni kaisa strike hai ka boddo tongmani 24 hours ni abono kidingai sing boro haino sini atai dofa no hamjangnai sini lukurok oro picketing asukha asumani yagulo hoisi kisi changkha wngmano naharoi BJP ni borok sini oroni sini tibasa tongkosong tongnai lukurokno 10-12 jona puro case khaikha case khaimani yagulo sini kunui borok arrest mangkha kunui borok romjakha aboni yagulo sini lukurok ekebo grambasi ni elakar basini tongui mali kha hiukjakha o hatai dofani bagi samung tangnai nongkhor dei samung tangna thangtani tamoni bagi kisija jongdalni tei sing BJP party bai hake case dolba khlaijaknai nangkha abono rosai marinai rosai riyangkai sing o BC ni hake o elakani BJP no sing borno o jaga tei
samung tangna rili ahini lukurok joli jagoi tini haike kwbangma borok chino Ramkrishnopur ekaba bungya kami bazaro nongkhojak sini bisini lukurok borok tak sawo chung cash withdraw khai rechinai chung jehetu chungno cash iben ba chung aboni tisai rechinai chungno mobaisa chungno sujok redi hino borok samani bai sini lukurok bahaino hamjaknai ba sini hatai jabona hamjaknai ba keben khano social media yakhai ba dal bidal channel habano rogo nukha nung norok naki o packeting ni salo daseng godal tlangai borok ni sakao choprok kha yakhai ba police ni bwskango borok makharka borok sak hamnago klaika treatment ungkha obo haike je social media awaijak tongmani obola bobo hai abo to naidi lukurok sana bujang sarai sarai no adino sini koi district ni SP tongo taipore SDPO tongo arpore sini oroni thanani OC saheb bo tongo borok se bwskango tong oro kunu dino da tei latha seng ruwa khai tlangai moton thangnaini moton abo kunu সম্ভব চিয়া বলে থাঙ্গিছে মেয়া বড় সে আরো প্রমাণ দং দং গাবন ইয়াগুলো বড় কক সিলচাকা যেহেতু जों সাইমান দङ জমুলাই হেনে थांनाय 24 तारिख सिम सीएम डॉक्टर मानिक साहानि जयनिंग प्रोग्राम बो नरक उसांग ताइसा नुखना आदिनो जे जयनिंग रेमनि फेक जयनिंग थांका जों थाय या कयेकजन थांका किन्तु थांबानि यागुलो नायदि आरो प्राय बरक बुसुक साका 480 फैमिली असंले ना 480 फैमिली नि 6480 अब 800 4000 6000 ni upor khana abo exact tatisa koroi donga absurong nai ingkai aro sengken kutar khaini ke abo naimani par poribar sini 13 jon roklayo 12 jon roklayo ingkai tabung ni somoy tabung jorabo kebo 12 jon 10 jon poribar khanai koroi sing total abo tatalin saimaka tai kisa sing aboni proman ma makasini yang borok hatal dikini borok sini bukukjuk belaino hatai dokona hamjak tongnai ab bukukjuk bo saka je singse sungno soro ni gari betlang tong sungno wa khai ka ba tog rinai hai ka ba sungno rang 25000 cash sang rinai hini sungno sama bai sung bai ni borok ma phai ke mungya kami wo a joining program mo hini sung srai srai sai mangka abon bagi no sanamo jo a dini je joining bo totally total abono sung gosinai aje borok kasu borok kabang ma khai riwne koyekjon ani kasu confuse tongko abo to kubui mangle nuklai kha jotono angbo orono koktuma thumo jorabo tabuk ni general ne case ni status nini khukti mankha orbo borok withdraw khlainai yaba system to oro withdraw khlaimi abo to nung mo saimana angbo saimano angke obo boboti withdrawal mane nor ki meet ma danglan na yakha bobo hai withdrawal bolte angabo clear khayana borok tak thana thanai sungbai salai salaiban bore borok sungo sanai kagos sungbai khlainai borok je somoi sung kudo thangi abono compromise khai kudo thangi painai nungo bora puro sin logi thangi kudo thangi abono paine abhaija affidavit khai affidavit khai kudo thang paine ngai sung abo je to borok saka ba sung go jak ঠিক আছে খাইনা নি borok sai dong ga ba do apti ka pai to ni gosina ka lokorok ngai borok ni soi no saka ba sung sini bulung ka sini abul no norok mo wasi ba map khai de ni bo samani bai sung elgar basi bo je to elaka ni bai ni jai sung abono tai asek wireless khaina thali aro khapane khasu rangchane ta khotai bokuk chong salbosuk bulaisinai salbosuk toklaisinai sung amsai kaisa thai kaisa ni piaba sini okra ni khukti kok tongo thenta tamo hakri sela maikri bo obo haino tongkusang halok bisi kolok maromui mungya kami amsai lukorok saimano hani bagai orobo obo hai balance yan tamone ojorabo chini sak bai sakni bisingono jesa bodol pang khlai tono haisi ang kuno matter yaw bai ke mala jesa bosongbo jesa party khlai mano dormo khlai mano bai ke mala sung democracy rules yakhaba luku chongrai da tongo hani bagai chung je mamla phinnai sabono मामला फिरने के sung tabuk de sai mangka BJP party ni ebo suran de broma tai sani de broma je sung sai mama mote abor ni sai noro phai sung no tabuk aboni khetre kok salai sung kuro thangai kausor affidavit kai brok paire ne hina kok ri boromona sani de bromoi boromona suren de bormani yaktui mamla phinjak social civil society ni adong song adong rok ya obono tui police pressure bo kisa misa khlaimani no khai yakhai ba paithago borokni amsai ni lukorok jotno hom kai tongma bai tini borok police ni pokoto thangi abo kubui borokni sapotor tung borok khuri hingka abo to thangkamo police ni pokoto yakhaba kerong ni pokoto tapo jorte thangyako chung okok no mamon sonai khapani khajuk chong je sa bodol phano khlaitun je sa phano khlaitun phiaba kisisa naharui wansugui o tong halok kesebo paithu tui molo
mosom sa ungui thangmani yagolo pisa piri unglai jak jorao thenta ungyakhai chawo kok no sobak yakhai chawo bai ke himale o amsaini khoroksa borok thikai je pal basabai sung bono samuho marango obo wansuka hangkai je wansukrung no hangkai to obono wansukai ni se walai bulai no musungya phaiya khao phaiya phiaba chini bosongni bisingo sung kabangma nogo politician politics rajniti thungrung belai no bokrago bereno habui thango sung nu tongo kabangma hasikok hani bagai sung borokni thana yakheba naimathang habanogo thangmani borok case withdrawal khlaipamani yakhon mamla phinjango tisa phaimani sungo mangkli no ne bwskango torne borok no bo sungnai phaigra to sung nasinglaihnai kisisa mangkli nukmani tongo orobo borok naki BJP ni adom song 30-35 jona sak dukhumani sakhamango khlaimani yakhaiba borok orobo da seng bai refri jagoni samani abo busu jortei kubui sing abo share lainai khabani kasong social media jog tabuk AI ni jog thepawi mano piaba orobo সম্পূর্ণ অবহাই যদি দারুয়া গোদালতি সালাকে হ্যাঁ 144 ঝাড়ি খামন অরবো না খরকসা পুলিশ দাগার জাখা না খরকসা টিএসআর বুজাখা আবো কুবই যত মাংফলিনো নে বসকাঙ্গো আং ফनु গৈ দङ জনাবো খরকসা চাখরা কিসিসা বেনি tong halok tung hana sai tong ma bai aro gesa refri mepri laika abo kubui piaba paithago tongkasang halogo ngai thamani bustung kagya khai abo mamla philaijak mangflino sing naileno